Mishiye. Ewe, utsidiwaze, tia mna j'aime wa bleu oyi, upartage, uabonne. Merci. Mes très chers. Les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Wesh cousin, ça fait longtemps, iza djiri hindri kutsotawa. Ala pe cousin. Ouais, ouais, tranquille frérot, yapvo iza djiri hindri. Hariri oneha. Mais attends, cousin, isho ndini sha oneha. Izo ndrongo za kweli, izo ndrongo za ndrabo. Ewa. Tsidji kweli, tsidji ntsangu. Twamini. Ah, zinu ndrongo zo ntsu zamini hata. Vushe, tsi vushe. Inna lillahi, pvale sha oneha la vushe. Ah, Rabbi za djiri mna ze baraka za djihirindi. Nyi mlo manga na mrambiye, pvanu ze Colgate zaka iho zihisa. Point d'interrogation. Ze gel douche zaka iho zihisa. Etsi kairi ne huzisa mda ulipvandwa ni Mungu, eza ka iho zihisa, parce que hunitsuwa moro, hantsudjuwa zidjiriyo. Mana hunzo sabuni za Kongo kazidjahisa. Pour quelle raison ? Ze citadins za hunu kazidjahisa. Tu es qui ? Chaque jour qu'on dort, on se réveille. Il y a de nouveaux dossiers. Voilà. Wa, towa zilo rohoni ba mwana mali djamfa mola hulidja. Towa zilo rohoni mkana baraka. Juzi na ntso rongoziwa ni jeudi. Attention, attention, na mbezi hanya ba ngarongoziwa. Shh. Ah, d'accord, ukorongoziwa ni jeudi, eza djiri ndino djuma pvala. Holi hondro santele vushe hombuwani. Tsika ulishilo duma shishiyoni. Shimwambiyo, ukawisha mavushe mematso ya hatru. Vushe tsi vushe. Inna lillahi, kushaka shaba. Kibani mastehi ado kabaka yatsi. Un peu de mastehi. Enye, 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 ndapvala nono. Enye. Kamkaradhi. Mdzadze bara, ipvala hambo kuishi ndi. Muzinga zintabi. Ilo vushe hindri ila hanyo. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Comores fini, wala Comores perdu. Shimwambiyo, ukawisha mavushe mematso ya hatru. Hatsoka unuka na ngo zalehwa. Ferme-moi. Vushe tsi vushe. Vushe tsi vushe. Abo pvanu ngo tutwezi bwi utosha mndru mdzima, par exemple, na affaire iyo, na pvasa mndru loho nga sindo raha nanyi, baadhwi ya hatru. Hale, ah. Hunyi madzi. Stop ndingosi, imazuya nyau Facebook. Hunyi madzi, mille fois. Sha pvasa rizamba, mtsido djipvani kwa ngamdjo huno mdjimba zinga mba zomba. Je te jure, wallah l'azim. Ila upwa mwa swafi, ila hende mno. Hai, kwa ngasina ze erreur djeri mba zize na, nga djeri ba ze magawa. Forono ze hanyo, so shinda za kandru kwa djamba za saya. Eba bo dando. Non, habari tsanganya sontsi pia. Ebe na la Mwenyezi Mungu unu umma ndi nu umma rlo nu unu. Ya ummatal mahombe, ummatal photocopie. Ikamba ummatal photocopie na mahombe. Mutse. Hai ata jibs. Amona mosquo leo ngawe sho swafi eza djiri ndi. Tsena ngamisho leo. Ya wala la kika zibara yo. Nata, eba nu jibs kweli mzado ya haba nutowe maneno nezibwi. Eba neka tudjo kasi ngarudjo kana zinyile za mfu ya kaza ngarudjo kazila tsi za hahe. Ngarudjo kezo tsi za hahe. Mutse. Eba nu kweli zinyile za kaho zihisa, baba la harusi kazi dawona zindrini za kaho zihisa. Kapvatsi. Etsi karibu Djibril kumwambia rantsi mbapvi zinyile za hera do ziona rano dado nga nyile za ndiye kaza hadi he hadi to azibu tsena. Ikura ntsi mbapvi ya haho. Négatif. Hayi, etsi kahiri ka hutwa zima nyile rano ndo azimele gura la tijila mndru hata kutuje munyile. Shahanywa udjidanganya bo watsu ba memwe masha dhahabu wabadili shuma. Tsirenge baye mwe mabungu zamba be ngoma mabangweni wendo no nimenya. Bane mana e mwana ya nandama. Esa haleme wa ula zankama. Tsena humana na msi wa kizama. Ngono haya bo parwa manya telma. Mi ntsudjikaza uka mi mwema. Sheka nde mahaba kana ho.